mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Un felis merdia, bo ta den bo trai noticia un bia mas den bo cas unda cu bo ta. Un bia mas nos ta sirbi bosnan pa duna informacion, nos tur ta siña huntu y den e caso aki awe nos tin un programa un bia mas importante y interesante. Mi ta kuminsá ku algun punto di notisia. Aki ratu nos lo tin un reda di prensa di nos gobièrnu ku unda lo tin i posiblemente laga nos bisa avisonan di importansia, rekomendashonnan Basá riba e sifranan di covid ku nos tin awe na Boneiru i ku unda gobièrnu a skohe pa yama un reda di prensa ku unda den e kaso ki despues di tres or nos lo tin esei den nos komunidat pa nos por Skucha e kiko gobièrnu tin di bisa tokante di e situashon, e sifrasnan i medidanan, posibel medidanan ku lo bai tuma. Tambe mester menshoná ku Ombudsman, Ombudsman ku ta regulá, kontrolá i asta reklamá gobièrnunan den Reino, Tantu na nivel sentral, provinsial, regional i definitivamente riba nos isla, Ombudsman a deklará pa promé ku aña kaba bin ku un rondetafelconferentie ku unda den e rondetafelconferentie aki mester bai tuma reflekshon, medida pa ku nos hóbennan ku ta bai studia na Hulanda. Den e kaso aki mester menshoná ku Ombudsman a menshoná i a kuantifiká ku 80% di nos estudiantenan ku ta bai Europa ta yega na frakasá òf no ta kompletá nan estudionan i e sifra ei ta alarmante. Por konsekuente e Ombudsman a skohe pa yama un rondetafelkonferensia ku unda den e kaso aki pa e gobièrnunan, E ministernan, e diputadonan den nos region di Reino bai atendé e kaso aki partikularmente. Paso nos mester komprondé ku ora bo yu òf bo hóbennan di bo islanan no logra nan estudio ta gewoon un generashon pèrdí bo ta haña. Un grupo di hóbennan ku ta bin bèk frustrá. Un grupo di hóbennan ku ta give up, un porsentahe tin bia grandi ta give up den nan komunidat. I esei ta un peligro pasobra bo ta krea un komunidat ku no tin ambishon i lo por bai den un direkshon ku esun ku bo no ke. Dus mi ta kere, ami partikularmente ta apoyá e desishon di Ombudsman paso e bo ta bezig ta traha ku bo futuro generashon di bo pais. Shownan, awe tardi, awe merdia nos tin un programa interesante atrobe. Awe nos ta bai papia over di e moveshon di Global Entrepreneurship. Empresarionan ku ta funshoná den nos komunidat ta buska pa nan bai dilanti den nan negoshi, sin duda ku retonan grandi den un momento di pandemia. Pero awe tardi nos ta bai tende di hendenan ku ta traha pa hopi aña kaba den e materia, tur aña nan ta bin bek i pa duna nan planesnan ku nos òf nan tin pa abordá e tema i den e kaso aki nos tin e plaser di tin den studio señora Amelia Pieternella Merchant. I señor Elston Pieternella, den e caso aki no Merchant pero Pieternella, cu ta aki pa informa nos di mas informacion. Señor Pieternella nos conoce como ex director di TCB y tambe señora Amelia nos conoce for e mundo di educacion. Pero awe nos ta ban educa nos mes over di ta empresario. Señora Amelia, welcome. Bon tardi en bon tardi na tur presente ku ta skuchando nos bos. Bon, Elston, welkom. Edsel, Edsel. Edsel. Hombre. Si, si, si. Mi tambe ta contento di akinan ku desde basta tempo ku mi ta na radio aki ku nos por sinta intercambia di opinion i duna mas informashon. E kos ta nos a pèrdè Edsel fo'i bista un tiki, anto e nòmber a brua den tur e nòmbernan. No, mi ta pordoná bo p'esei, no problema. No ta nada. Bo tambe ta pordoná. Ok, Amelia, kon nos ta e aña aki? Paso den añanan pasá nos a mira bosnan move hopi bon. Mi kier sa bosnan ta bayendo di sinku aña? Mas? Mas. Ok, Sí, pero... e di shete E di edishon. shete, ok. Bo ta mira? Pero echo ta ku e ta den nos memoria i mi ta sigur pa e oyentenan ku ta skucha i ta vòlg e e programa di Nochiwel, mi mester bisa Nochiwel ta on assignment, pero su assignment ta kabando pronto. Dus nos ta verwacht den medio oktober, pero en bèrdat tur aña bo ta retorná Bes tras bes y semper bo tin un programa hopi extenso, hopi profesional, hopi bon hinca den otro. Dus mi ta masha ansioso pa mi tende con e programa di aña aki ta. Ok. Pa prome mi ta cuminsa duna un tiki di nos como team di Boneiru. Nos a bira un organisacion un tiki mas grandi. Nos a bira un en bes di Global Entrepreneurship Week ku ta organisá un siman di empresariado pa tur riba e isla por wòrdu motivá, inspirá i pushá den e direkshon si nan ke ta doño di nan mes negoshi. Òf nos ta zòrg den e parti ei ku e ondernemer por selebrá e siman ei. Aparte di esei nos a bira un organisashon ku en bes di un siman di selebrashon nos por hasié durante aña, dus henter aña. En esei ta e Global Entrepreneurship Network. Dus nos a bira un organisashon mas grandi, dus esei ta na promé lugar. En na di dos lugar esaki lo ta e di dos bia ku nos ta bayendo mitar. Local, dus cu hende por bin sinta na e evento, pero tambe virtual. Dus aña pasa tabata nos prome try out, oh nos ta tin knikkende knieën, pero manera pa bisa nos a logra pull it off te e organisacion mama na Merca a bisa nos tremendo trabou. Hopi bon en nos ta bon bini pa ta den e Global Entrepreneurship Network. Anto ki esei ta nifiká? Nou, e network ta nifiká ku bo ta parti di un grupo hopi grandi, di shen ochenta pais. En den e paisnan, eigenlijk nos tabata hasi evento e di tres siman den novèmber so. Pero despues nan a verleng e bisa november, e luna di november bo tin mag di hasi eventonan. En awor aki nos a bai hasi un petishon pa bira un pais of un lugar ku ta hasié durante henter aña. Dus pa Boneiru esei ta hopi bizonder i hopi Ta un nechi. logro, si. Anto e lo nifiká ku manera bo ta hasi tur aña den un un bia den e luna ei, esei ta nifiká ku bo lo hasi seminario? Kiko lo ta e aktividatnan ku bo lo hasi den e aña? Bo tin diferente kosnan ku por hasi. Bo por hasi startups, bo por hasi pitching competition, bo por papia over di bayendo den espasio, dus den ruimte. Bo por papia over di plantashon, dus tin diferente temasnan riba e netwerk ku nos por bai no mishi ku nan so den un siman, pero bo por organisá eventonan apart ku nan mes tin nan logo. Dus nan mes tin un logo tambe, tin di nan. Dus esei eigenlijk t'e idea Bon, tras esei ta di e duna bo netwerk. mas espacio pa bo hasi mas kos, no solamente, pero mas kos ku otro hende, otro otro partesnan den bo komunidat. Dus Esei esei tambe ta e intenshon? Esei ta e intenshon ku nos ta puntra intern den e team ken ke trek algu en despues ku e team bisa hey nos ta skohe sierto kosnan nos por puntra komunidat bo ta interesá den brand un di e nòmbernan grandi mundialmente. Hopi bon. Kuantu hende bo tin den bo organisashon entretantu na Boneiru? Awor aki e team ta konsistí di seis hende. Anto kada ken tin nan tarea? Nos ta bezig ta dividí e tareanan. Dus tur aña nos ta trae draft di programa, dus un voorstelprogramma. En e ora a base di esei nos ta puntra a base di expertise ki ta bo gusto. Dus kua dia lo bo ke trek i yuda organisá. Excelente. Edson. Hans. Kon ta ku bo? Mi ta bon. Splika mi e e área ku bo ta bai aden. Mi konosé bo komo un hòmber di edukashon, un hòmber di turismo. Merkadeo. Merkadeo tambe. Splika mi den bo embodiment e parti di Global Entrepreneurship. Bon, ami ta den e asuntu di entrepreneurship for di aña 2000 mas of menos. Anto esei ta tempu ku nos tabata biba na Hulanda, ya mi tabata envolví den esei komo konsehero, mi tabata mi a konsehá hopi bedrijf tantu grandi komo chikitu komo mediano, a konsehá e komersiante kon pa lanta su negoshi. Esei tabata na Hulanda i den e aña 2000 mas of menos nos a nos a mira e franchise por bisa di di no di Global Entrepreneurship Week pero di kico esun Junior Achievement. Junior Achievement ta esun eigenlijk e base ku nos ta usando. Anto Junior Achievement no ta algo un evenemento pero esei ta gewoon un Un par di cursonan cu bo por integra den educacion, di bo educacion local, poniendo cu no solamente manera ta custumber cu bo ta siña cierto vaknan na bo scol of na universidad of whatever, pero bo ta siña algo cu ta cu ta mas cu ta incorpora tur e vaknan ey. Hopi bia bo ta mira cu bo ta bay scol, pero mi por ta bo tambe ta tin e problema, bo tin cierto vaknan manera wiskunde asina bo ta bisa bon, Kiko mi ta bay hasi kuné eigenlijk? Bo ta siña wiskunde, bo ta trae som, e sali X, e sali Y, pero kiko mas ke X? Ki mi ta hasi ke Y? Tur e vakanai ta wòrdu konsolidá huntu den algu komo si fuera empresariado, komo empresariado. Anto ora bo hasi esei bo ta mira e nut, e balor di kon bo ta siña eseinan. Esei ta un di e basenan Junior Achievement. E ora ei nos hasi esei durante basta aña. Anto nos a bin biba na Boneiru, anto ora ku a yega na e idea segun mi na 2015, to? 2015 pa hasi e e Global Entrepreneurship Week pa start na Boneiru wak kon e ta drai. Anto e tempu ami a tabata mas interesá den dje pasobra ami tabata hopi druk ku mi ta den den politica tambe. Anto ora mi di ok mi ta Bo mi laga. menciona esei, pero esei tambe ta berdad. Esei tambe ta ei, si. Anto e ora ei, meskos e posishon ku mi tin awor aki, mi ta mas den background, mi ta mas adviserend pa e kos kana bon, pasobra dor ku mi a hasi asina tantu tempu kaba. Pero e No, ora ei. i si, si mi ku e formula ku bo ta menciona ei ba hasié bo mes pa bo mes tambe, pasobra si bo wak bo ta edukashon, bo ta turismo, merkadeo, si bo wak e bon, Bo kue nan tres, e ta un entrepreneurship krea dor di bo mes, Sí, pa bo korekto. mes. Sí, korekto, paso bo tin, bo tin, e, e ta mas un acti, actitud, ha? Ke mi entrepreneurship ta un actitud. Bo por ta entrepreneur, entrepreneur den un bedrijf tambe, ke mi, nan ta yama e intrapreneur. Paso den un bedrijf tambe bo tin posibilidad, bo tin tur esei. Tin hopi bedrijf ta, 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 ta. stimulá esei tambe pa e trahadó ta mas ondernemend ku solamente kuminsá traha ocho ora i meinta bai sinku ora kas kla. Nan ta gusta esei, nan ta bisa nan bo ta na bo target, nan ta na bo sierto libertatnan pa bo por logra sierto kosnan. Anto esei bo bisa bo por tradusi e bèrdat kon ami tambe ta pak kos an. Anto e ora ei bo ta haña ku na 2015 e ora ei e organisashon a kuminsá. Casi no tin no tin mucho hende prome prome bia pero despues prome cu covid pasobra esey ta Tambe. prome cu covid mi ta kere nos a yena doshen y cincuenta hende mas o menos na Marriott Sí. ke men esey a sucede Mi ta corda. den cinco aña cinco aña ey anto eynan bo a mira cu tin e hamber e sed pa tin un un produkto òf un un organisashon asina na Boneiru, paso e e organisashon ta target tambe esnan ku tin mester di dje. Tin hopi programa, hopi organisashon, pero no tur bia nan ta target e personanan ku ègt tin mester di dje. Tin hende ku no tin mester di e e kos aki pasobra nan mes ta eduká kaba òf nan ta den un famia ku tin un negoshi kaba, esei ta, pero. Pa e hòmber chikitu, ami ta yam'é semper, e hòmber chikitu, e mester di algu mas laagdrempelig, ku un drèmpel mas abou, ku e por drenta fásil, anto e por mira ku su ideanan ku e tin, ku e por kristalisá nan. Pasobra tin hopi hende ku hopi bon idea, pero ta e oportunidatnan mester, anto ku e push konfiansa tambe, pasobra hopi bia bo ta tende Rondó i bo ku no bo por logr'é, ai no ta ke kens bo ta hasi, bo e kos ta bende nunka òf e servisio, bo ta tene kos negativo so. Anto e señor bisa, no, bèrdat homber, si si e kos di tabata asina anto otro hende lo hasié kaba, tòg? Anto dor ku yu a trae no hasié, bo ta bisa, ai si lo mi idea tampoko no ta bon, loke no ta bèrdat. Anto e ora ei bo ta laga esei kai, pero e ideanan bo ta haña, bo ta tende otro hendenan ku tambe pasa den mesun problema ku bo, pasobra bo ta haña testimonialsnan, nan ta bisa bo, si, mas esaki awor awe mi tin tal i tal, mas esaki mi tin tal i tal. Anto e ora ei si duna bo kurashi, pasobra e ta bisa bo si bo por. Ke men bes si bo ta sinta awor ku un par di hende negativo ku ta bisa bo, no, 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 si bo tin esnan ku si a logra. I mi mester bisa tambe ku a medida di e mesun tempu di 2015 ei ku bo ta menshoná, bo a haña ku un instituto manera Credits a bin riba merkado. Bo a haña un asosiashon di komersio lokal ta lanta ku yama Big Bonaire Innovation Commerce Council. Bo a haña desaroyo mas tambe den gobièrnu, ku gobièrnu kuminsá ripará ku ta e wesi lomba ta e hòmber chikitu ei. Sí, mester bisa ku gobièrnu ta sostené nos. Sí, sí, no, pero ta esei mi ta bisa, pero si bo no a lanta, nada di e kosnan ei no ta enkaminá, ta un simia bo ta ku ta ku un palu ku ta kresiendo ku su branchnan. Un otro punto ku tambe mi ke menshoná ku ta hopi importante pa pa nos elaborá riba dje ta ku den pandemia, Bo lo a kere ku pandemia lo a wipe up tur tur e desaroyonan empresarial? No, al kontrario, al a mustra mas aun dikon e empresario mester ta informá, dikon e empresario ta prepará òf e mester ta prepará pa e por afrontá su retonan. Kon bo sna a eksperensiá esei? Aña pasá nos a eksperensiá esei na un manera duru. Den mart nos a kuminsá papia ku otro virtualmente. En e ora ei nos a kuminsá manera brainstorm ku otro kon nos ta bai yega na e ondernemer. Paso úniko kos bo ta tende, esei a muri, esei a pèrdè trabou, esei no tin tal hende, esei no. Dus e ora ei nos a bisa, no, pero tin ku bòlta e bateria. E ora ei e voorzitter di nos ku ta na Kòrsou a bisa e ora ei por ta nos mester volg un kurso di Zoom. En e ora ei nos a bai volg un kurso uitgebreid di un hende ku a bai Canada bai volge, dus train the trainer, nos a hañ'é. A base di esei nos a buta puntra den team ken ke volge. En e ora ei, ora a volge nos bisa ok esaki ta e manera nos ta bai dilanti. Kòrsou a disidí pa nan mes nan ta bai full virtual. Ami a bisa Boneiru nos ta chikitu full virtual bo ta laga hende grandinan pafó. Dus full virtual pa nos no ta halba. Nos lo ke bai mitar mitar. En di e manera nos a palabrá ku otro ku. Koste wat kost, nos ta bai tene un global pa ocho dia. En nos a kuminsá buta programa riba papel, wak kon nos ta brainstorm ku otro. Nos a introdusí Sint Maarten pa promé bia pa nan tambe hasi nan Global Entrepreneurship Week formal, paso nan tabata hasié den achtergrond. Pero e ora ei esei tabata un manera pa nos tres habri huntu. En mi mester bisa nos a yega mas hende ku oit. Dus e pandemia no a para nos, e pandemia a push bisa hey e hende mester di dje. En awor aki nos a keda ku e mesun filosofia, nos a purba di tap in na programanan ku ta eksistí kaba. Bijvoorbeeld Aimet tabata tin buscamento di pampuna. Nos nos a bisa cu e buscamento di pampuna ey cu tin, nos lo tap in na dje en e ora ey tene e programa cu e ta bira un rifa. En asina ey nos a manera cambia of adjust programanan cu nos ta bisa hey esaki ta bon pa e famia of esaki ta bon pa e ondernemer of e ta bon pa e hende grandi of e ta bon pa comunidad en asina nos a logra pa tene un siman. Kico nos por verwacht e aña aki? E aña aki nos por verwacht algo completamente otro. Pa prome Nos tin kustumber di tin un orador prinsipal. E aña aki nos ta hungando ku e parti ei. Nos ta bezig ku un universidat pa duna algun kursonan ku bo por haña un sertifikado rondom di branding i entrepreneurship. Dus si bo ke tur dos, Ta e siman promé ku Global en e siman durante Global. Si bo ke Kua un. universidat? University of Peace. Ah, si, oké. Si. Ku bo tin ku bisa ku e ora e ta liá na Nashonnan Uní. Sigur, sigur. Dus ya bo a komprondé kaba ki ta pasando. Ami por komprondé, pero e oyentenan tin ku komprondé. Ah, oké. Pero nos ta bin bèk riba dje. E no ta kompletamente finalisá. Pero den siman nos a caba di bisa eigenlijk ki tipo di les nos ke, ki dianan, cuantu ora en nos ta wardando riba e prijscategorie. Dus a base di prijs it's going to make or break the deal. Pero in ieder geval esai ta uno. Nos ta papiando cu un organisacion grandi tambe mundialmente over di ya blue zones. Esei nos no sa ainda 100% si e parti ei ta logra. Dus tambe no ta un keynote, pero un organisashon. E ta sumamente importante, pasobra si bo wak for di 2017 bin ariba, nos ta papiando over di Blue Destination, anto komo Boneiru ta un di e, ban bisa na e momento ei, un biaha mas un di e pioneronan den e movishon ei. E e hecho ku bosnan bai trese e blue zoning ta bira tambe un matiz di pionero i kontinuidat. No? Dus esei mi ta haña mi ta apoyá tur dos idea i mi ta kere tambe un keynote speaker ta un tiki ya mi ke bisa antikuá pero ya awor aki hopi hende ku e desaroyo di digitalisashon webinarsnan a bira masha komun i tur hende a kuminsá kustumá Tuma nan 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 informashon òf nan lèsnan for di online. Antes ami ami mak mi e hendenan ta bisa kiko online kiko no bo mester den banki skol ouderwets. Pero awor aki nos no tin espasio ei tampoko debí di pandemia. El a bira un normal. El a bira un normal ku a te hasta un nesesidat. Dus mi ta hañ'é hopi inovativo ku bosnan ta pensando i konsiderando esei. Sí, pasobra mundu ta bayendo den e direkshon, pero nos ta mira ku tòg ta purba hala bin sinta den e banki, bin hasi. Dus si nos tin ku liderá huntu ku partners, esei ta e trend. Dus ban vòlg e trend en e ora ei nos ta bira tambe inovatif i kreatif. Dus nos tema pa e aña aki ta empowering Creative mind, dus nos ta empoderá e mente creativo. Hopi bon, hopi bon. I na Boneiru nos sa ku tin hopi mente creativo den práktika. No solamente ku ta pensa, nan ta praktik'é tambe. Sí. I i i ora i kiko mas nos por forwagt? Bos bosnan tin e posibilidatnan di inf duna informashon. Kiko nos ku ku lo ke partisipá kiko nos tin ku hasi? Ok, nos ta bai nos ta bezig ta negoshá pa habri virtual i personal. Dus kombinashon manera nos a hasi e aña pasá. En e parti ei lo ta entre probablemente Kòrsou, Boneiru ku Statia. Bon. I Aruba? Dikon no Aruba? Aruba nos no a hasi ainda. E ta kada bia bo trese un partner, kòrda bo tin ku komendá bo mes programa en bo tin ku guia e hende paso e no sa kiko ta interesá. Dus bo ke bisa mi ku Aruba no tin Global Entrepreneurship? No, no tin un lider. No tin un lider. Dus nos mester nominá un hende pa gui'é. En bo tin ku tin un hende den bo team, dus òf Kòrsou òf na Boneiru, ku nos ta guia, duna e informashon, duna ideanan, duna tips. Paso no ta solamente. Pensa un programa, bo mester di sèn, bo mester di si e hende ta bini, bo mester hotel, bo mester ticket aerolínea. Dus eigenlijk ora bo kaba bo ta un hende all around ku por organisa tur tipo di evento. Right, right. Ok. Anto e e den kiko ta nos pouta komo Boneiru? Kiko nos a logra den, bosnan a bisa bosnan tin, foi 2005, natural. Organisá tur aña ta un logro, so e ta eksigí esfuerso, e ta eksigí sèn, pero na nivel, ban bisa regional, na nivel internashonal, pasobra mi sa ku tin un konferensia na Dubai ku Kòrsou ta bai partisipá. Kon ta ku Boneiru? Nos tur dos e nòmber Kòrsou i Boneiru su nòmbernan t'ei, dus lo bo mira e representante di. Kòrsou, lo bo mira e ami mi nòmber komo representante di Boneiru, tantu di Global Entrepreneurship Week i di gen. En bou di gen bo ta mira algun otro World Cup bijvoorbeeld. E World Cup precies mi Sí, pero no tin nòmber na dje ainda. Dus Boneiru por nominá un hende pa trèk esei. Hopi bon. I ta e intenshon, so lo mester bisa Ku e World Cup of Entrepreneurship ta un un kos sumamente bon pasobra e sheik di Dubai. Dubai si, mi ta entre Kuwait ku Qatar, si Qatar pasobra nan tur tin sèn i nan tur ke ke kontribuí mundialmente pero e sheik ta organisá E el a paga henter e sponsorship na nivel mundial pa tur hende participa, bin cu nan idea, crea un World Cup di entrepreneurship. Dus si nos haña Edsel bisa debí di su experiencia e inventa un cos cu ta patenta of e ta bon presenta, Edsel bai e kompetensia e ta haña pa kuminsá e ta gana e premio, un premio di sèn, i despues e ta ser gesponsor tambe dor di e kos ei. Kon kon nos ta aki ku e pasobra e koi ta un kos magnífiko. Laga mi bai bèk dos stap en heri mi ta bai dilanti ku bo. 2019 nos a bai na Bahrein en ayanan nos a mira e promé Entrepreneurship World Cup. Nan a bini ku studiantenan en e ora ei bo ta kuminá nan etcetera. En mi a tin e privilegio di train esun ku a gana e cup. Maginá bo. Sí. Dus e. Bai un sertifikado pa e koi? No. Bo tin ku bo tin ku pidi nan pasobra e kos na nivel mundial e ta nifiká algu. Sí. Dus, I edukadó bo ta tambe. Sí. Dus e ora e mucha hòmber a kuminsá, mi nòmber ta, mi di kuné, no, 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 no. Ora bo tin ku pitch, bo no por kuminsá ku bo nòmber. Bo tin ku kuminsá ku algu ku e hende ta haña un idea over di kiko bo ta bai pa bo pik'é nan interese. Dus e di ku mi ta un inbraak alarm e ta. Promovendo. Sí. Dus mi di kuné, dikon bo no ta puntra e grupo? Ken a haña un hende a kibra drenta den nan kas? Mi di kuné bo ta hisa bo man, paso bo mes a pasa den dje, en bo ta wak den sala ta ken mas a pasa den dje. En e ora ei bo ta bisa, ah, lastimamente ku e kos ei a sosodé ku bo, pero e presentashon aki ta importante pa bo. En e ora ei ora la kuminsá asina mi di kuné bo tin ku kaba na un manera bizonder tambe. El a logra gana. Hopi bon. Dus esei tabata nos promé aanraking ku e World Cup. E aña ei Nos a wòrdu nominá komo Boneiru pa e mas eventonan per capita. Kòrsou a wòrdu nominá pa mas sponsors pa capita. Nos no a gana e premio komo Boneiru, pero Kòrsou sí a gana esun di mas sponsors pa capita. Dus nos ta tin un siman ku tur hende ke papia ku nos, tur hende ke wak nos, puntra nos unda Kòrsou ku Boneiru ta, dikon e 180 pais. Hopi bon. Kiko bosnan ta bai hasi pa e World Cup ei? Bo tin un preparashon òf bo ta skepe pa e próksimo? E World Cup a tuma lugar kaba, dus e ta tuma lugar ya na nivel di isla. Despues e ta bai Caribe en despues bo por bai Dubai of Bahrein of waar dan ook e lo ta, bo por bai ayanan. En e toevallig e aña aki nos ta na Saudi Arabia. Dus e ora ei pa Boneiru hacié e no ta posibel mas. E ora ta pa e proximo. Proximo. Y e proximo ta ki dia? E proximo lo ta otro aña rond di zomer of djis despues di zomer. Ok, dus dus aña 2022 ku unda nos por kuminsa prepara. Sí, sí. Edsel, konta mi, e e resientemente den den mundu di turismo, manera por ehèmpel e schedule-nan a sali, e barkunan a kuminsa bin, luna di òktober por ta lo ta un tiki slow, pero luna di novèmber ta bai bira un desaster. Desaster, desaster den ki sentido? Den sentido, mi por deci que tur dia bo tin un barco y si bo ke drenta Kralendijk di Boneiru bo lo tin cu bo prome reto ta busca un parkeerplaats. Esey mi ke men cu desaster. Pero tur dia casi un barco of te hasta dos barco ta apunta pa drenta cerca nos aki na Boneiru. Den e cuadro di Global Entrepreneur, con ta cu e entrepreneurnan den mundo di turismo? Bueno, e drukte cu bo ta bisa, bo ta bisa di dje cu bo di cu mi. No, no, ta den lista mi ta menciona. Sí, sí, ok. Pero esey ta ya ta bo opinion, no? Cu cu bo ta mira como drukte. Depende con un entrepreneur ta mira cu ki bista. Bon, bo sa dikon mi ta bisa bo? Bo sa dikon mi ta bisa bo? So, resientemente tin un diskushon, mas barku òf ménos barku. Anto mi ke drenta den e partinan teklish di dje. Ta gewoon te p'esei mi ta bisa bo. Sí, mi sa. Pero e barku, hopi barku òf tiki barku ta un maneho. Ke men di mester mester skohe kiko e maneho ta. Bo ke barku si òf nò, si bo ke barku kuantu etsetera etsetera. Esei ta komo maneho, bo tin kies ki bo ke. Anto Tin un maneho si no? Mas ke maneho ta? E maneho ta ménos barku. Ok, si. Bon ok, pero esei, pero awo, pero ki ta pasa novèmber anto? Tin tiki barku òf hopi barku bo ta bisando mi? No, t'esei t'esei mi ke bisa ku ta ku ondanks het feit ku gobièrnu a bai e Caribbean Cruise Association meeting resientemente na Florida i a kondig aan tòg bo ta haña ku dibí di kompromisonan i abo sa ku ta un pa dos aña adelantá bo tin ku plan bo merkado tòg bo ta bai haña ku novèmber ta bai bin mas barku. Ok, mi por bisa manera e tabata tempu ami tabata direktor. Korekto. Na e kompanianan di barku ta plania adelantá kiko ta nan bishitanan etsetera etsetera na e tur e islanan. Dus bo si Pero esei bo no no por kambia. yega bo no por yega zomaar bisa nan tende aki ku awo awo ku nos ta den luna di sèptèmber. Oktober, anto mi ke pa december ta y tal cos. Bo por hacié si, pero bo ta causa hopi problema cerca nan pasobra nan si a mantene nan schedule. Awor aki mi por imagina ke schedule nan ta diki flexibel si, pasobra door di pandemia mi ta kere cos por cambia drasticamente hopi hopi lia. Pero ami anto e tempo ey Lo mi no hasi, lo mi no cambia esney tampoco, lo mi a lag'é anto despues di un aña cu mi cu mi anuncia cu mi ta hacié, cu e ta pas den e schedule cu nan por cambi'é, anto e bo ta bin cun'é. Pa loke ta, esey ta loke ta e Sí, sí, e e maneho, barconan, e sí. maneho. Pero Awor. con ta cu e entrepreneurnan? E entrepreneurnan, bon, ami, loke ami sa ta cu bo tin, bo tin den turismo dos sector principal, bo tin e stay over, anto bo tin e cruise tourism. Tin sierto hende, sierto gremionan ku ta pro uno i kontra otro etsetera. Te kaminda ku ami sa e personanan, e hòmbernan, e hòmber chikitu anto, e entrepreneur chikitu ta drai hopi riba e krus. Anto ta nan ta pro pa tin mas. Nan tin un asosiashon tambe entanto. Si, pa pa promove eigenlijk. Anto e ora ei ta preguntanan ku den komunidat mester wòrdu diskutí kiko ta kumbiní, kiko nos ke, etsetera. Pero e drukte, si si pa sierto hende anto si tin hopi turista den den e playa, anto esei ta positivo pa nan pasobra nan ta bende mas tantu nan produkto pasobra tin mas hende ta kana bai bin. Anto rei mi ta kere t'esei ta e e spanningsveld ku tin awor aki, kiko tin ku kis. Anto rei mester hasi sierto eskoho kiko nos ta ban hasi. Awor bo sa Komo global entrepreneur òf kedando den e materia ei, si bo ta kòrda Caribbean Association òf Caribbean Cruise Association a menshoná ku Boneiru ta un merkado estupendo, solamente e tin poko aktividat. Awor den e kuadro ei e moveshon di entrepreneur, e moveshon di empresa chikitu, Como esnan ta move den e sector? So, mi ta kere cu toch e pandemia a mustra cu e hendenan ta traha hopi riba un persoonlijke basis y no asina tanto getarget riba nan mercado. Well, bon, te esey eigenlijk loke nos ta haciendo ta mercadeo generico. Generico, pa esnan cu ta scucha, ta nifica cu e ta na un base cu bo ta siña e base di mercadeo. Pero ora bo tin e base, bo por hasi tur kos kuné. Pasobra bo por pasa e tenta manera spesialisá riba turismo ni nada asina. Anto esei ta nifiká ora si bo siña e basesnan, e basicsnan, ku ta manera ba, si mi usa bo ehèmpel, hopi hende den playa. Ta un problema si òf nò? Abo, òf no personalmente, pero un persona por mir'é komo un problema. Pero un entrepreneur ta esei ta hasi, problema e ta solushoná. Ta esei ta su negoshi. Sí, pasobra si no tin problema anto bo no tin entrepreneurship tampoko. Pasobra e entrepreneurship ta wak pa fasilitá esaki, si e e prijs ta haltu e entrepreneur ta bin ku un prijs abou òf un prijs voordelig, si e lugá no ta adekuá e ta trese produkto. Na e lugá, si e promoshon no ta bon, e ta promové n'e manera korekto, etsetera, etsetera, etsetera. Anto esei ta e idea di un entrepreneurship. Un hende ku ta wak problema, anto bisa ku ami a haña un idea òf un solushon p'e. Anto esei ta esei. Anto, pero. E ora ei, ora bo wak loke nos ta hasiendo ta ku nos ta habri hendenan su wowo bisa esaki i esaki. Sí, ami ta ami ta kere den e parti ku bosnan a logra pa no solamente hasié un bia pa aña den fin aña, pero e parti ku unda bosnan por hasié durante aña ta bai duna nos hòmbernan chikí manera bo ta yam'é Hopi oportunidad pa sigui. E ta bay bira manera ta un curso bo ta sigui. Asina bo tin cu mir'é y pa bo forma bo mes y tambe crea e negoshi manera Elsa ta bisa warati, m'a mira gat in de markt of un oportunidad cu mi no por lag'é pasa anto ta mi so a mir'é. Anto esey ta bay bira pa nos Bonerianonan, nos hendenan riba nos isla cu. Pa e i e balor agregá ku bosnan ta representá pa komunidat. I bo ta mira ke ta pasa tambe, un ta teori, teoria nos ta papia. No, no, Tin klaro. hopi hende aki nan ka hasié. Sí. Anto ora si bo ta mira ku esun hasié, anto ora bo tambe por bai hasié. Un, un ta kurushá otro, Korekto, otro, sí. sí. Feliciano. Sí, dus e ora ei, kon, kon ta ku e relashon ku institutonan hulandes? Paso mi mester bisa. Den cifras Hulanda sali masha bon mes den for e pandemia despues cu of nos ta den pandemia ainda pero in ieder geval for di e lockdown nan nan a apoya nan mes nan a apoya nos y bo ta mira e cifrasnan di despues di Prinsjesdag a mustra cu economia a cuminsa draai ya. Kon kon ta ku nos relashonnan ku Hulanda òf institutonan di empresa chikitu? Laga nos tende e oyente en nos ta bin bèk na e pregunta. Kerido oyente un felis tardi, bo ta den bo programa Tribe Noticia. Hans, bon tardi, bon tardi na bo invitadonan y na bo oyentenan tambe. Welcome. Super, super, super interesante programa ki ta y informacionnan ku ta sali for di dje. Loke mi keda puntra ta, E presentacion di Esther tambe ta sublime, hopi bon. Ami ta basta tempo bezig caba cu henter e sistema di e maneho, of e manera cu entrepreneurship ta wordo introduci kinan. Y berdad nan ta bayendo hopi bon, hopi hende no sa kico ta pasando, pero internacionalmente nan ta hañando reconocimentonan. Bo ta tende ora aki tambe. Loke mi ke puntra Ethel ta no ku si kon e kon nesesario e ta haña pa tin un vinkulo òf un link ku nos departamentonan di ekonomia akinan na e isla pasobra si esei no tei no nos ta bira e ta bira un struggle hopi largu pa nos manera awor aki mes loke mi a tende awor aki tabata interesa mi masha nos tabata bezig kuné kaba komo lokalnan young entrepreneursnan tambe ku ta bezig ku negoshi ku e Na eigenlijk na Sur na Sur Afrika of Turkije ta hopi leu bezig oke nan ta dunando masha hopi posibilidadnan pero nos hendenan no no sa di dje. Anto mi ta bisa e ora e link entre un departamento di ekonomia di Boneiru ta esaki interesante. Pasobra ora bo yega nan komo un un entrepreneur tambe nan ta puntra bo kua gobièrnu ta para bo tras, ken ta para tras di bo plan. Mi ta kere Esther por duna un bon informashon di esaki anto Bisa ku si e lenke ta existi anto si e ta importante. Paso esta ta haci hopi cos pa nos e sa esta bo papia trankil di e proyecto di nos como ehempel. Pasobra ku nos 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 entrepreneurs ta bezig ta kampa ku e cos ei. Te na ora ku bo tin un bon proyecto si si localmente bo gobierno no ta mir'é of e no sa di dje of e no ta e no ta mir'é algo importante bo ta keda tok ku un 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 knel. Mi sa ku Esther por elaborá riba dje, e ta komprendé mi pregunta. Ok, señor Paulina, masha danki pa e pregunta. E pregunta bai direct serka bo. Sí. Ok, Edson, dal bai, dal bai. Danki pa e pregunta. Bon, mi ta, mi ta, mi ta bai kontest'é, pero mi tin ku trata di no bai muchu politikamente riba dje. Loke ta asina aki ta ku Algun aña pasá nos a tin un un keynote speaker ku a bini na Boneiru. Anto esei tabata señor Jeff Hoffman. Anto Jeff Hoffman ta unu di e ta yama su mes un serial entrepreneur den e sentido ku e ta un eksperto ku ta lanta un negoshi, laga e negoshi krese drai bon, despues e ta bende e negoshi anto Usa e plaka pa e lanta un di nobo antes ta sigui bai asni. Despensa, laga mi, laga nos tende e proximo oyente. Oyente un felis atardi, bon bini. Hans Ellis y na bo dos invitadonan, hopi bon programa, educacion na nos hendenan di Boneiru. Mi ta hopi, mi ta sinti mi contento cu tin hendenan cu a bini pa educa nos hendenan trahador kico ta nan responsabilidad. Mi ta pone un voorbeeld manera riba Silibon, el a busca djespi cu hende. El a duna nan un curso di trabou y pa nan por carga nan responsabilidad. Mi ta contento cu e meneer na ke bini, pero mi ke sa cu ta duna e curso ey pa e trahador Cumpli cu su responsabilidad manera Filibon a haci of cu na manera cu e princhi trabou a duna ochenta hende trabou antobra hendenan ki no ta prepara. Pasobra na Boneiru tin cierto hende cu ta traha un siman despues nan ta traha mas. Mi kier a scucha na bo dos invitadonan con nan ta pensa e sistema ei probe manera Selibon a haci. Masha danki. Danki señor Seraus. Señor Seraus ta cacique di empresario aki na Boneiru. Sí. Basá riba su historia i basá ku nan a mantené nan mes komo un di e poko bonerianonan, ban bisa, di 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 i sigur di su bario den empresa, su pregunta ta sumamente importante. Kon bo ta kontest'é, Edson? Mi ta kontestá tur dos, señor. Sí, konte, hasi Pauline i Serau huntu. Loke mi ta bai bisa ta ku e ora bo ta ku e ta e meneer Jeff Hoffman ku a lanta por ehempel booking dot com ki mas Sí, Agoda. Sí, basta di e kompania las. Awor loke el a bisa. Prome ku bo sigui Jeff Hoffman ta e hefe maximo di Global Entrepreneurship Netwerk. En el a habri ku nos. aña pasá virtualmente. Bon bon. E tabata e keynote. Bon bon. Sí. I loke e tabata bisa, anto nos ta eens kuné tambe, anto ku ami tambe ta voorstander di esei ta, pa bo krea un ambiente, un ambiente, un kultura, un ambiente di, un ecosystem di entrepreneurship. Ke men di esei imaginá. Esei ta nifiká ku awor aki si ami ta bai Bo ta mira manera un semia, ya. Si bo yega tira e simia den un un desierto nada no ta pasa kuné. Pero si bo tira e simia den un kaminda ku tin awa, ku tera, solo, etsetera, etsetera, i kuido, e simia ta kre haña rais, krea bira un palu di fruta. Awor esei ta tur ora bo ta wak, bo ta analisá, anto hopi na Hulanda nan ta tine eigenlijk, mi sa ku ora a sigui desaroyá pasobra for 2012 mi no tei na Hulanda, Pero bo ta tin kleine ondernemingsregeling, bo ta tin basta regelingnan ku vooral ora bo kuminsá e tres promé añanan sierto kosnan ta bai mas fásil pa bo. Pues ora bo ta erken tin un un diferensha asta den rechtspositie di un entrepreneurship òf un un hende un start up business ku a kuminsá e tres aña. Ke men di tur instansia ku bo tin ku deal kuné, Kamer van Koophandel, belasting, gobièrnu, etc. Tur ta konsiderá bo komo un start-up i e reglanan i tur e kosnan ei ta mas menguá, mas suave pa bo por drenta. Anto e ora ei no por keda pa semper tampoko pasobra bo tin ku get up si. Anto e ora ei bo ta haña ora ei ku e ta drenta asina bira. Pa loke ta E e instancianan, e instancianan di gobierno tambe mester ta gericht riba esey. Aunke mi a tende si awor aki, mi ayera pa como den siman aki mi a tende cu cierto vergunningnan cu tabata dura hopi, mi a tende cu awor aki ta bay hopi mas lie. Ke men di tipo di cosnan asni, red tape cu ta stroba e entrepreneur mester wordo revisa. Wak pakiko e mester sne, mester tin dje ainda, mester di dje ainda, etcetera, etcetera, pa facilita e entrepreneur. Anto esey ta bay. Pa loke ta responsabilidad, nos mester bisa papia cos manera ta, niun hende no ta basi nada pa abo, ta abo tin cu ta e trekker pa e negoshi. Esey ta corecto. Niun hende ta hasi nada pa abo. Ke men di abo tin cu hasi tur esey, pero por siña abo si con pa haci'e. Pa hasi bo bo e oportunidatnan ku ta presentá riba dje serka bo mas grandi pa bo bai dilanti. Anto esei e orina. Pero uiteindelijk abo mes tin ku hasié dikon? Pasobra si bo no hasié e òf mihó mi draai e rònt. E hasimentu ora abo mes hasié esei ta un prueba ku bo tin ne den bo pa bo ta un entrepreneur, pa bo tin pa bo ta un komersiante. Pasobra un komersiante ta bo mes ta doño doño trabou. Niun hende no ta bisa bo lanta meinta esaki esaki. Ta bo mes tin ku hasié. Anto si bo no tin esei den bo pa bo hasié, mihó bo no hasié. Pero pa des e ora ni mas ki programa bo bin pa e persona ku eigenlijk ya ta un job e ta kue òf un koyorate e no ta bai p'e. Pero e persona ku realmente pasa den e vuurtest ei pa bisa ku mi ta bai anto esei si e programa aki tur e medio ambiente ku nos papia ta ta yuda. Ok. Danki pa e kontestanan. Kerido oyente un felis merdia. Bon bini. Ya la bai. Jammer. Por ta e por yama bek. Sí. Sí, Amelia. Si mi tin ku konektá of splik'é na un otro manera lokual ku Edsel a kabi splika, nos ta konsiderá e entrepreneur un baby. En antes nos ta tin e cultura na Statia sigur, mi ta kere na Boneiru cu e bario of e comunidad ta lanta e yu. Eigenlijk Eds ta papiando over di tur e ondernemersnan, tur e stakeholdersnan ta yega hunto, yega na un acuerdo, busca un. Tantu pakete ku nan ta bisa ta relevante pa yuda e ondernemer. Dus e baby mester pampers, e mester kuminda, e mester un hende pa wak e, etcetera. Dus e kosnan ei. I e mester siña gatia tambe. Juist, en e mester bai skol. I tambe ku nos ta, nos den nos sistema di edukashon nos ta siña individualista, individualistamente. Nos no ta siña e kolektif, anto nos a mira komo si e kolektif ta malu, anto e individuo ta ta esun korekto. Si, ik heb een team. Si, ku. Pero si bo a skucha na mi entrada e loke ku Ombudsman ta menshoná ta konektá perfektamente ku loke nos ta papiando aki, pasobra e ta un totalidat. Awor e totalidat ei ta bin fo'i lei maneho. i ehekushon. Sí. Sí. Anto, loke bo ta menshoná, i bosnan tur dos ta edukadó, e, e, e ta, e ta palpabel. Si Sí. 80, skucha bon, no, mi ta ripitié, 80% di nos hóbennan ku ta bai Hulanda pa sigui un karera, sigui un estudio na nivel universitario, no ta resultá eksitoso, anto nos ta trahando na un generashon pèrdí, Sí. òf en todo kaso verdwaald. Pero por ta e no ta un generashon pèrdí, por ta nos no a yega di toka nan kurason, nos no a puntra nan e primer pregunta, bo ke trapa bo mes òf bo ke trapa Anto bo yo repetí un hende? bai Pero skol ku e, e pero e e, parti e, pero e empresarial. onderzoek a konstatá ku 80%. E onderzoek a konstatá tambe dikon. Sí. Bon, e e e parti ei mi no ta bai dre, mi no ta bai, no no, no ku mi no sa, mi sa pero mi no ta bai drenta den e tarea di ombudsman pasobra naturalmente a la kondige aan e ta un un e ta un instituto den nos konstitushon independiente, anto naturalmente e ministerionan e di diferente pais tin ku bai reakshoná riba dje anto nan ke organis'é den desèmber. Dus ami ta bai hunga No, no, mi no haci e tampoco. No, mi ke No, dis mi ke me gewoon dat di. No, pero mi ke motibonan ku esei onderzoek a enserá tambe kiko ta e motibonan ku Sí, pero esei lo bai bin na Esei mesa. lo bin, Sí, nan lo bin sí, trese. sí. Importante ta si ku un instituto den nos reino ta kondige an. Pasobra en bèrdat e ta preokupante i e ta mas preokupante pa nos, no pa nan, pa nos. Pasobra ta Correcto. nos yunan ta bai Laga nos bisa perde caminda na Hulanda. Sí. Sí. Bo sa ki ki ta importante pa mi bisa bo? Nos a bisa ku 2019 nos a wordo nominá pa un prijs. No ta ami a wordo nominá pa un prijs, nos a traha huntu. Dus tin yen partners, manera nos ta sintando na un radio awor, tin yen otro hendenan den komunidat ku a bisa, hey, laga mi rèk mi man Korekto. i yuda. Nos ta masha agradesido ku nan a hasi esei i nos ke animá nan pa sigui hasi esei i mas ku nunka ku nos por yu a haña e man paso e ta un manera pa nos tambe push nos hóbennan. Claro. Bo por sinta den un rondetafelconferentie pero kiko ta nos trabou nos na Boneiru? Kiko nos por hasi pa push nos hóbennan? Kon nos ta Laga nan sa ku e libertat di eskoho t'ei en nan no ta hañando ei. Dus ku pa bo frakasá ta fásil pa bisa un hende a frakasá. En hopi bia nos ta focus riba e frakaso, pero esei ta yuda forma e hende pi bira mas mas grandi, mas mihó, pi siña fo'i dje. Dus esei nos tin ku purba komo un institushon ku ora nos tin programanan no ta ek pek pam pero huntu. Sí, un kos ku mi kier paso ta tin e pregunta tòg di e kasike. Anto mi keda sin kontest keda sin kontest'é. No, no, bo tin ku kontestá señor Serao, si no bon bo sai for di e programa. Awel, sí. Awor mi tin loke nos a papia tambe, anto esa kosnan ku tin ku bini, ku na nos opinion, nos tin ku planti'é promé. Pero esaki ta pensando mas leu. Loke bo ta mira ta ku tin un programa ku ta ku kuminsá wak ta bisa Democracy at Work. Ke men demokrasia na trabou, den un bedrijf. I bo ta mira ku aki aden nos e área no tine. Ke men di no tin muchu demokrasia den e trabou. Dus bo tin e management ku ta un grupo chikitu Di di por ta shen persona den un bedrijf, pero sinku o tres ta disidí. Sí, kiko ta top, pa- top down e ta, e ta, Korekto. sí. Anto nan ta imponé loke nan ta ku anto hopi bia e ora ei e sistema ta asina e personanan pero e sistema ta impliká e ora ei ku ta loke ta kumbiní nan i e stakeholdersnan òf e e e e aandeelhoudersnan ta esei nan ta disidí. I e 97% ku ta kani bou por ta tambe di bon idea sierto interes ku no ta pas ku no ta yega ariba. Anto un sistema hulandes, pasobra tòg nos ta parti di, mi ta haña ku nos mester por introdusí akinan e sierto kamindanan tine den e konsepto di ondernemingsraad. Anto e ondernemingsraad ta, bo por Spliké, bisa, pasobra. e ta lòs for di un vakbond, pasobra e ta un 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 grupo di trahadó ku ta wòrdu protehá, ku ta den e trahadó, anto nan huntu ku e management, nan ta representá e trahadó, nan ta representá e interes di e trahadónan den e organisashon. Anto esei mi ta mira ta un un algu ku si nos bini kuné aki den bo ta haña e e demokrasia e ora ei den e e trabou ku bo ta mira ku e maneho ta Laga laga nos pa nos no pèrdí e si. Kerido oyente un felis merdia. Hans. Un biaha mas dispensa, pero bo invitado a trece un bon pregunta dilanti. Awor mi ke sa, gobierno tin e hendenan responsabel pa haci e trabou ei? Mi ke tende di nan dikon nan no ta funshoná. Nan ta wòrdu bon pagá i tòg enen aki no ta funshoná. Mi no ta sinti ku nan ta hasi manera Silibon a hasi. Masha danki. Mi ke ta tende un kontesta. Danki, señor Seraus. Laga ami kontestá esei. Pasobra mi ta kere ku mi por kontest'é tambe. E motibu. Kerido oyentesnan ku nos ta traha di lan patras ta pasobra nos no tin un direktorado di ekonomia. E di lan patras ku mi ta bisa ta ku nos ta buta turismo ku ta hopi importante pa mas di 60 aña komo e maneho di turismo i asta esei tambe ta di lan patras. E struktura Politico, organisatorio, corporativo mester ta cu gobierno, su diputado, pero gobierno mester tin un directorado di asuntonan di labor y economia o economia y labor y bo por hinca turismo den dje, anto for di e directorado ey e maneho hunto cu e gobierno ta sali pa e mercado di e isla. Anto bo tin ehekutadornan manera bo ta bisa korektamente, Selibon, pero den e kaso ki yori bo tin TCB ku ta ehekutá e maneho di e gobièrnu via di e direktorado ku por den kasonan grandi ministerio pero den nos kaso ta direktorado. Anto e direktorado mester tin eksperto den ekonomia, turismo i otro materia. Anto e ora ei bo por haña TCB na su turno bo tin ku ehekutá ta bin ku e maneho. I mi ke gradisí bosnan tambe tur oyente ku a partisipá i bosnan tambe ku a a bin awe pero Tabata un nos plaser. nos tempu a kaba i mi ta kab'é ku mi mes pero mi ke gradisí si bosnan presensia bosnan a trigger e idea di papia ekonomia papia Negoshi, entrepreneurship, anto nos bosnan I tin ku bin kombiné bek. ku edukashon. I e kombiné ku edukashon mas importante. Sí, e kos di mas importante. Dus e baby ku ta krese bira un un palu grandi òf un Sí. ondernemer grandi. Sí. Nos lo deseá di bin bek pa papia mas Sí. detayá I over di e nos ta programa. en sen ku Ombudsman. Kerido oyentes, awe nos tabatin un programa interesante ku bo. Esaki tabata bo Trae Noticia, anto ami ta Hans Els. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana.